Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ музей ертӳҫи Антонина Васильевна Андреева. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Сывлӑх сунатӑп. Антонина Васильевна, кӑвар чӗреллӗ классикӑмӑр кӑҫал ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитет. Ҫакна халалласа эсир нумай ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Ҫакӑн пирки каласа пама ыйтатпӑр сире. Уявсене хӑҫан пуҫлатӑр? Уявсем тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ вӗсем пуҫланнӑ, йӗркипех пыраҫҫӗ. Чи малтанах эпир пуҫларӑмӑр хальччен илтмен вуламан чӑваш сӑмахӗсемпе вӑйӑпа пуҫларӑмӑр. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхи кирлӗлӗхне туйтарас тесе хӑш-пӗр ачасем хӑш-пӗр сӑмахсене чӑваш сӑмахӗсен халиччен пӗрре те илтмен сӑмахсене шыраса тупса вӗсене малашне калаҫура усӑ курма хистесе кӑсӑкланччӑр тесе. Мехел, хапӑллӑ, масасӑр, ниш курӑкӗ, лантӑш пуль-ха ӗнтӗ ку. Ҫавӑ, ҫавӑ. Хапӑлту. Вот ҫавӑн пек сӑмахсем эпир аслӑ ӳсӗмрисем калаҫатпӑр-ха, хапӑл сӑмахсене те усӑ куратпӑр, мехелне те усӑ куратпӑр. Анчах та эп шкула кайса пӑхрӑм та ҫак вӑйӑ ирттерме тесе ҫак йӗркепе илтмен ачасем. Чылайӑшне пӗлмеҫҫӗ те. Пӗлмеҫҫӗ. Ашмарин словарӗ вӗсемшӗн кӑсӑклӑ пулчӗ. Чӑнах та месеклӗ тенине кӑсӑклӑ. Кӑсӑклӑ сӑмаха улӑштарса ҫавӑн пек калаҫрӑмӑр эпир. Ашмарин словарӗнче питӗ хитре сӑмах месеклӗ. Вӑл те араб, те перс сӑмахӗнченччӗ, астумастӑп чӗлхинчен кӗнӗ. Вара ачасем месекленсех карӗҫ. Тӑван чӗлхе пуянлӑхне кӑтартас тӗллевпе тата мӗнле ӗҫ-пуҫ йӗркелесшӗн-ха эсир? Тӑван чӗлхе пирӗн ҫав таранччен пуян чӗлхе пулнине кӑтартса эпир халӗ поэзи каҫӗсене те чӑвашла ҫеҫ ирттеретпӗр. Кам хутшӑнас килет, чӑвашла кӑна калаҫаҫҫӗ кӑҫалтанпа. Поэзи каҫӗсене эсир час-часах ирттеретӗр? Час-часах ирттеретпӗр. Ҫак пуш уйӑхӗнчех икӗ поэзи каҫӗ пирӗн иртет. Кӗҫнерникун тата тепӗр поэзи каҫӗ, Ҫеҫпӗл Мишшине халалланӑ поэзи каҫӗ, вӑл пулать «Юрӑсемпе эсӗр мухтӑр сӑвӑҫсен ятне». Ку ятне те эпир Ҫеҫпӗл Мишши сӑввинченех илсе палӑртрӑмӑр ҫак поэзи каҫне ирттерме. Унта вара ҫыравҫӑсем те килеҫ пуль-ха? Ҫыравҫӑсем те килеҫҫӗ. Культура институтӗнчен студентсем, вӗренекенсем, вӗсем юрласа паратпӑр терӗҫ чӑвашла юрӑсем. Ытти поэтсем те, ҫыравҫӑсем те пулаҫҫӗ. Шкул ачисем явӑҫтаратӑр-и? Шкул ачисем хальхинче ҫук, мӗншӗн тесен хуларан чӑвашла калаҫма пӗлекенсем сахалтарах. Ҫавӑнпа та питӗ йывӑр. Малтан наци лицейӗ пурччӗ те, ай, питӗ ҫӑмӑлччӗ ӗҫлеме. Вӗсем чӑвашла питӗ хитре каласа кӑтартатчӗҫ. Шел, халӗ кун пек чӑвашла таса пӗлекен ачасене тупма, шкул ачисене тупма йывӑртарах. Ҫавӑнпа та эпир халь ытларах фольклор ушкӑнӗсемпе ӗҫлетпӗр. Вӗсем пырса чӑвашла каласа параҫҫӗ, чӑвашла юрласа параҫҫӗ. Чӑваш наци лицейӗн вӗренекенӗ пулнӑ май питӗ лайӑх астӑватӑп. Ун чухнех ӗлӗкрех эсир чӑнах та тӗлпулусем йӗркелеттерчӗ. Чӑваш ҫыравҫисене курса, вӗсемпе тӗл пулса, кӑсӑкланса, хавхаланса чӑнах та эпир те вӗсем пек пулма ӑнтӑлаттӑмӑрччӗ. Ҫак ӗҫе эсир паянхи кун та пӑрахман. Ҫакна ҫирӗплетсе пыракан тепӗр ӑмӑрту йӗркеленӗ эсир? Чӑнах та ӑмӑртӑвӗсем пирӗн вӑл пӗрре кӑна мар пулаҫҫӗ. Викторина пырать халӗ Ҫеҫпӗл Шупашкарта. Унта 23 ыйту пулать. Ҫак Шупашкарта Ҫеҫпӗл Мишши мӗнпе пурӑннӑ, мӗн ӗҫлесе пурӑннӑ, мӗнле пурӑннӑ, мӗн пулса иртнӗ Ҫеҫпӗл Мишшипе, ҫак ыйтусем пурте Ҫеҫпӗл музейне пырса хуравласа кайран конкурса тӑратмалла ӗҫсем пулаҫҫӗ. Паллӑ классикӑн кун-ҫулӗпе пултарулӑхне халалланӑ ӑмӑрту ыйтӑвӗсене ӑҫтан тупма пулать? Вӗсене Чӑваш наци музейӗн сайтне тӑратнӑ. Вӗсем пур. Тата унсӑр пуҫне... Электронлӑ майпа ярса пама юрать. Электронлӑ майпа ярса пама пулать. Унта йӗркине веҫех кӑтартнӑ. Электронлӑ майпа та пырса, ҫырса, хатӗрлесе те хут ҫинче те пырса пама пулать. Халӗ ытти районсене ҫӑмӑлтарах пулать. Электрон майпа ӗҫлеме май пур. Ҫеҫпӗл Мишшин кун-ҫулне пӗлекенсемшӗн. Енчен те ун кун-ҫулне тӗпчеме, тишкерме вӑхӑт ҫук пулсассӑн, сахалтан та ун сӑввине вӗренсе пурпӗрех ӑмӑртӑва хутшӑнма пулать. Ҫапла ведь ҫӗртме уйӑхӗнче эсир пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ йӗркелетӗр. Кунта викторина ыйтӑвӗсене пултарулӑхне е пурнӑҫне пӗлменнисен музее пырса курма питӗ аван. Мӗншӗн тесен Хуравӗсене тупма. Хуравӗсене тупма. Унта тӗрлӗ интернетра е ытти ҫӗртре тупма май ҫук хӑш-пӗр ыйтӑвӗсене. Ятарласа ҫавӑн пек тунӑ музейра анчах. Музейрех ҫак документсене тупма пулать. Ҫавӑнпа та музее пырса хуравлама лекет. Урӑхла май ҫук. Вӑл пӗрре. Ку ӗнтӗ ҫырса хатӗрленмелли ӗҫ темелле пӗр конкурс. Тепри вара викторинӑсӑр пуҫне тата тепӗр конкурс хатӗрлетпӗр. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пулать. Кунта чӑваш ачисем таса калаҫса, таса юрласа чӑвашла, чӑвашла таса юрласа тата чӑвашла таса сӑвӑ каласа вӗсем конкурса хутшӑнма пултараҫҫӗ, ҫӗнтерме пултараҫҫӗ ҫак конкурсра. Унта парнесем, дипломсем пулаҫҫӗ. Ун валли мӗн хатӗрлемелле? Ӑҫта пымалла? Малтанхи пайӗ икӗ пайпа пулать ку ҫак конкурс. Малтанхи пайӗ ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшчен пырать, вӑл районсенче пулать. Унта вӗсем хӑйсен районта ирттернӗ конкурсра вӗсем ҫакӑн пекех чӑваш чӗлхи, чӑвашла таса калаҫса е юрласа вӗсем ирттереҫҫӗ хӑйсем патӗнче конкурс. Ҫак районта кам ҫӗнтерӳҫӗ тухнӑ, пӗрремӗш вырӑн илнӗ, ҫӗнсе илнӗ, ҫавсем вара пирӗн патра Шупашкара ҫӗртмен 13-мӗшӗнче пыма пултараҫҫӗ. Вӗсем ытти ҫӗнтерӳсем хӑйсем хушшинче тата тупӑшаҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑр пуҫланать. Иккӗмӗш тапхӑр вара пирӗн Ҫеҫпӗл музейӗнче пулать. Иккӗмӗш тапхӑрта кам ҫӗнтернисен ҫав кунах палӑртатӑр эсир? Ҫав кунах палӑртатпӑр, мӗншӗн тесен унта курӑнать тӳрех. Ҫӗртмен 13-мӗшӗнче. Пирӗн паллӑ поэт вӑл чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче кун ҫути курӑнчӗ бастӑвасса. Ҫапла. Ун чухне мӗн пулать? Ун чухне пирӗн ятарласа курав пулать. Унччен тата куравсем пулаҫҫӗ-ха. Халӗ ӗнтӗ куҫӑм умӗнче тӑван Шупашкарӑм ятлӑ куҫса ҫӳрекен курав уҫӑлать. Ӑна малтан Ҫеҫпӗл библиотекинче уҫасшӑн эпир. Унта кивӗ фото ӳкерчӗксем пулаҫҫӗ, сӑн ӳкерчӗксем пулаҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши Шупашкарта мӗнле ҫуртсенче пулнӑ, ӑҫта ҫӳренӗ, хӑш вырӑнсенче ҫӳренӗ, ҫавсене веҫех Ҫеҫпӗл Мишши вӑхӑтӗнчи сӑн ӳкерчӗксем тӑрӑх кӑтартса паратпӑр. Унта питӗ илемлӗ, питӗ ҫӗнӗрен калатӑп. Унта ҫак куравра питӗ месеклӗ япаласем, кӑсӑклӑ япаласем тейӗпӗр. Мӗншӗн тесен Ҫеҫпӗл Мишши вӑхӑтӗнче пулнӑ хӑш-пӗр вырӑнсем халӗ ҫук, шыв айне пулнӑ. Вӗсене вӑл вӑхӑтра мӗн пулни питӗ тӗлӗнмелле танлаштарма май пур. Антонина Васильевна, сирӗн сӑмахсене итлесе ларатӑп та, чӑнах та питӗ пархатарлӑ ӗҫ пуҫарнӑ эсир. Кӑсӑклӑ ыйтусем хатӗрленӗ, кӑсӑклӑ ӑмӑртусем йӗркеленӗ. Шутласа пӑхсассӑн пирӗн пӗчӗк ялтан тухнӑ паллӑ классик. Ун сӑввисене 56 чӗлхепе вулаҫҫӗ тӗнчере. Апла пулсассӑн тӗнчипех ӑна пӗлеҫҫӗ. Эпир вара хамӑр вырӑнта пурӑнакансем, шел пулин те, сахалрах чухлатпӑр ун пирки. Ҫакна, ҫак йӑнӑша тӳрлетме тивӗҫ тен те эсир пуҫарнӑ ӗҫсем. Тепӗр хут пӗтӗмлетсе аса илтерсе хӑварар-ха пирӗн куракансене, пӗчӗк чӑвашсене, хутшӑнас текенсене ӑҫта, мӗнле ӑмӑртӑва лекме пултараҫҫӗ вӗсем? Тӗрӗсех каларӑр, Мальвина. Хамӑр сахал чухлатпӑр пулин те ытти ҫӗртрен килсе Ҫеҫпӗлпе кӑсӑкланакансем питӗ нумай. Ытти хуласенчен килеҫҫӗ. Хӑш-пӗр чӑвашсем нумай пурӑнакан вырӑнсенчен питӗ нумай килсе Ҫеҫпӗле тӗпчесе каяҫҫӗ. Ҫакӑ пире питӗ савӑнтарать. Тӗслӗхрен. Ученӑйсем тӑвансем пур-и? Ученӑйсем ытларах аслӑ шкулсенче вӗрентекенсем Мускавран тата Питӗр хулинчен пӗлтӗрте кӑҫал та ятарласа килсе тӗпчесе карӗҫ. Тата икӗ турист, вӗсем малтан каламарӗҫ, кам пулса ӗҫленине, экскурси ирттернӗ хыҫҫӑн вара вӗсем Мускавран килнӗ, вӗсем литературӑна вӗрентекенсем, аслӑ шкулсенче ятарласа килсе тӗпчесе каякансем. Тепӗр хут асӑнса хӑваратпӑр, мӗнле конкурссем? Кӑҫалхи конкурссем ҫакӑн пек. Шупашкарти Ҫеҫпӗл викторина пырать. Унта хутшӑнма пулать ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен. Вӑл нумай вӑхӑта пымасть. Ҫавӑнпа та васкӑр, манса ан кайӑр, ҫак викторина хутшӑнма. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ вара каллех ҫӗртме уйӑхӗччен пулать малтан конкурс. Ку чӑвашла таса хитре сӑвӑ каласси тата хитре чӑваш юррине хитре юрласа парасси. Вот ҫак конкурс пулать вӑл пӗрремӗшчен кӑна. Вӑл пӗрремӗш пайӗ. Иккӗмӗш пайӗ вара ҫӗртмен 13-мӗшӗнче район ҫӗнтерӳсем хушшинче пулать. Малалла. Тата тепӗр пирӗн вӑйӑ пур чӑлханса аташса ҫӳренӗ хыҫҫӑн ҫул-йӗре тупасси темелле пул чӑвашла. Вӑл хӑҫанччен? Вӑл ҫулталӑкӗпех пырать, кӑна хутшӑнма пулать ҫулталӑк тӑршшӗпех. Ҫеҫпӗл сӑввисем асра юлччӑр тесе тата вӑл мӗнле халалсем парса хӑварнисене эпир ҫак лабиринт йӗркине кӗртсе хӑварнӑ. Кунта ытларах ӗнтӗ шкул ачисем, ача садне ҫӳрекенсем тӗслӗхрен экскурсие килнӗ чух ҫакӑн витӗр тухаҫҫӗ. Аслисем те килме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн аслисем те нумайӑшӗ пурте пӗлсе кайманнисем те пур. Вӗсем кӑна тытса пӑхса хӑйсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тавра курӑма анлатмалла. Анлатма та. Ҫапла. Тата эпир ку эрнере, кӗҫнерникун, пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 15 сехетре пурне те кӗтетпӗр поэзи каҫне. Вӑл пирӗн поэзи каҫӗ юрӑсемпе эсӗр мухтӑр сӑвӑҫсен ятне пулать. Ячӗ. Поэзи каҫӗ пулать. Поэзипе музыка каҫӗ пулать. Ҫавӑнта пырса вуласа, чӑн чӑвашла вуласа е юрласа пама кашнинех хапӑлса кӗтетпӗр. Ятне сумне тӗнче шайӗнче янраттарнӑ паллӑ классик Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халласа кӑҫал питӗ нумай уяв иртмелле. Ҫакӑн пирки калаҫрӑмӑр та эпир хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн тӗпелте хӑна Антонина Васильевна Андреева пулчӗ, Шупашкарти Ҫеҫпӗл музейӗн ертӳҫи. Вӑл унта йӗркелекен ӑмӑртусем пирки каласа пачӗ. Ҫакӑнпа хамӑр калаҫӑва вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Thank you.